Bia kɛ mal kä Nuer Online. Mi ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online kɛ bi ruany tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ bi kula liŋi. Kä ji̱n ba go̱rɛ ni bi jɛ nyuak ba kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Mar Nhial cɛ wut mi di̱i̱t mär. Jɛn cɛ jɛ mär gua̱a̱th mi tëë thi̱n. Jɛn lɛr banɛ liŋ ɛn ɣöö Nhial marɛ di kä jɛ kɛ ram mɔ jɛ kɛ jɛ di kä mɛrɛ jɛ di, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ jɛ liŋ kɛ jɛ. Wanɛ kä mi naan lat kɔnɛ. Lɛr in banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mar Nhial cɛ wut mi di̱i̱t mi tekɛ run ti 45 rɛy wec kä Yambio, gua̱a̱th mi tekɛ pur thi̱n kɛnɛ ciek mi dɔ̱diɛn, cuɛ kä mɛr. Ci Mar Nhial cɛ ciek mi moc kɛ buɔ̱ɔ̱t duŋni ɣöö kɛn a li̱w. Ram ɛn ci tɛth niɛn ɛ jɛn wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ mi tekɛ run 45 ɔ rɛy kakä min pur kɛ thi̱n. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ cäŋ däär cuɛ cu tekɛ nhial mi tɔt mi cu dɛm kä cu Nhial cu mar, cuɛ wut ɛmɔ kɛnɛ ciek cu mɛr. Ca lat ɣöö ɛn nhial ɛmɛ gua̱th ni ciaŋ mi cɛ wee marɛ kiɛ cɛ wee dɛmɛ, la nɛy ti ŋuan la ka ruudɛ kiɛ la naath la ka mɛrɛ. Mëë thaar kä jɛ kɛ ruɔ̱n 2022 cɛ nɛy cop kɛ ŋuan cɛ kɛ kɔn näk rɛy kakä. Mi nyuɔ̱n ɣöö cɛ kɛ mɛr ala nhial mi cɛ mar la mar mar kɛ jɛ la ŋi̱eth raan la ja yɛrɛ. Mi cɛ ŋiɛthdu mi cɛ mɛr, bi ŋiɛthdu bɛ cu lɛr kɛ mar di̱i̱t ci mar kɛ jɛ. Ci rɛ kɛ mi liŋ kɛ music mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci wi̱cdu lɛ dee wi̱cdu dee rɛ rɛt. Jɛ la mar ɛlɔ̱ŋ ɛ tup ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th, bɛ wi̱cdu bɛ cu mɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi yɛr cär naath, mi ci Mar Nhial mi cɛ di thi̱n, la ja go̱o̱r ɛ ba jɛ guic ɛ gua̱a̱. Ca lat ɣöö ɛn Mar Nhial jiäkɛ, yɛr ŋi̱th naath dee ji̱ jakä ja yɔ̱ŋ, dee yɔ̱ŋ, kɛ ɣöö cɛ ji̱ mɛr la wiaa ri̱i̱rɛ ni ŋi̱ethdu ɛn Mar Nhial mi cɛ mɛr. Gua̱th dan la Nhial a dɛmɛ kɛ jɛ, ɛ jɛn gua̱th ɛ ma̱y ɛmɛ, ma̱y ɛ wä kä ruel, la mi cɛ cop kuɔl la gua̱th ma̱y mi kuɔl wä kä ruel la ma̱rɛ lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱th dan ku Nhial kuɔl ɛ ker kä gua̱th dan ti na rɛy bɛɛl puɔr kɛ ka̱a̱k kä wakä mi piɛth kɛ kɛ. La jɛn ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi nyoth ɣöö dee raan, dee rɔɔdɛ rialikä mi cɛ ŋa̱c ci Nhial cɛ dɛm. Mi yɛ Nhial mi thil maar thilɛ riɛk. Duundɛ mi yɛ Nhial mi tekɛ maar, lo tëëkɛ lightning, kɛ ɣöö jɛn ɛ lightning bɛ ji̱ struck, kiɛ bɛ ji̱ cu mɛr, la yiëëth ɛn ji̱, yiëëth jɛ ɣöö la wi̱cdu la ja mɛr. Ala jɛn ce̱tkɛ, la biɛ ce̱tkɛ karabä ta̱a̱ dan tëëkɛ jɛ. La riɛk ɛ tɔ̱, la Mar Nhial la ka no̱o̱ŋɛ. Nyoth jɛ ji̱n, mi ci Mar Nhial mi cɛ ben. La ja go̱o̱rɛ ji̱n bi riŋ gua̱a̱th mi tekɛ jɛn ti ŋuan. Kɛ ɣöö mi ca ji̱n kä ruaadu, la jɛn Mar Nhial la mɛrɛ ni nɛy ti te gua̱a̱k kɛl kiɛ mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi te gua̱a̱k kɛl ɛmɔ bɛ jɛ mɛr. Nyothɛ jɛ mi ci riŋ rɛy jiɛn ti ŋuan, dee kɛn bä thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn Mar Nhial ɛmɛ cɛ wut di̱i̱t tekɛ run ti 45 cɛ jɛ mɛr kä cɛ yiër cɛ jɛ bath, cɛ moc ni ciek ɛmɔ jɛn cɛ moc kɛ buɔɔdɔni. Duundɛ ɣöö kɛn yiër ɛ kɛn ɛ jiɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱o̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee naath dee kɛn rɔ̱diɛn ɛ tiit kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.